Apalah arti ibadahmu kepada Tuhan bila tiada rela sujud dan sungkun? Apalah arti ibadahmu kepada Tuhan bila tiada hati tulus dan syukur? Ibadah sejati jadikanlah persembahan. Ibadah sejati kasihilah sesamamu. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan, jujur dan tulus, ibadah murni bagi Tuhan. Marilah ikut melayani orang berkeluh, agar iman tetap kuat serta teguh. Itulah tugas pelayanan juga panggilan. Persembahan yang berkenan bagi Tuhan. Ibadah sejati jadikanlah persembahan. Ibadah sejati kasihilah sesamamu. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan, jujur dan tulus, ibadah murni bagi Tuhan. Ibadah sejati jadikanlah persembahan. Ibadah sejati kasihilah sesamamu. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan, jujur dan tulus, ibadah murni bagi Tuhan. Ibadah sejati jadikanlah persembahan. Ibadah sejati kasihilah sesamamu. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen GBKP Runggun Bandung Barat bage pe perpulungen Purwakarta. Mari radu das kita kerina i bas menaken kebaktinta enda, sipesikap pusuh ras ukurta guna muji ras nembah Tuhan Dibata. Radu ras kita kerina ngerende arah Kitab Ende-endenta nomor 96. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu, kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ntah pe bergabung i bas Zoom, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si pemena, kerna ngawanken, i bas kebaktin Minggu tanggal 9 Mei 2021, ibahan ngawanken man kerina peserta si enggo erlajar ngawan, banci menyerahken fotokopi surat peridin ras bage pe pas foto 3 kali 4, masing-masing dua lembar ku sekretariat. E maka, i bas persikapen, ibahan i bas wari Sabtu, tanggal 8 Mei 2021, jamna jam 19, ntah pe jam 7 Waktu Indonesia Bagian Barat, i GSG Holis. E maka, iarapken kerina peserta ngawan ras orang tua banci hadir i bas persikapen enda guna nentuken mekanisme ras bage pe informasi bas Satgas Covid. Sipeduaken PA Mamre Gabungan, ibahan i bas wari Kamis tanggal 13 Mei 2021, jam 19 ntah pe jam 7 berngi, tuan rumah Mamre Sektor 5. Man bandu Mamre Sektor 5, maka banci kam ersikap. Berikutna, hasil pemilihen penyisipan pertua periode 2019 seh 2024, sektor 1 ras sektor 6, bas tingkat runggun si enggo ipilih i bas tanggal 25 April 2021, ras itetapken i bas sidang majelis runggun tanggal 25 April 2021, e me Sektor 1, Cipta Barus ntah pe Bapa Odiel Barus, Sektor 6, Rahmat Purba ntah pe Bapa Rindi Purba. E maka, man senina dingen turangta pertua duana enda kursus i bas sektor 1, sektor 6 enda si enggo terpilih enda ibahan i bas wari Sabtu, tanggal 1 ras wari Sabtu, tanggal 8 Mei 2021, jam 8 seh jam 17 i GBKP Bandung Pusat. E maka informasi berikutna, kerna penangkuhen penyisipen pertua enda, sektor 1, sektor 6 ibahan i bas kebaktin Minggu tanggal 16 Mei. Informasi berikutna emkap kerna prapekan doa, si nibenaken i bas wari Kamis seh wari Sabtu, tanggal 13 Mei seh 15 Mei 2021, i bas jabu masing-masing. Kebaktin pekan doa ibahan i bas tanggal 16 Mei seh 22 Mei melalui live streaming gabung se-Klasis Bekasi Denpasar, ibenaken jam 19 ntah pe jam 7 berngi, liturgi bahasa Karo. Kerna alamat link YouTube-na banci ipeseh i bas sesuai ras wari ntah pe tanggalna. Diakonia Bandung Barat, sakit opname turang seninanta Nande Hermes Sitepu sektor 2, i bas tanggal 28 April 2021 i Rumah Sakit Immanuel Ruang Alkena nomor 602, janah enggo mulih ku rumah. Mari sitotoken senina dingen turangta enda maka reh sehatna. Enda momo man banta kerina jemaat ras perpulungen. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, manusia itepa Dibata guna muji ras pebadiaken gelarNa arah perukuren, pengerana ras perbahanenta. Arah Minggu Kantate enda, ibabai kita lebe nggejapken ras ngidah keleng ate Dibata, si jadi ulu keriahenta guna nehken puji-pujin. Sabap kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras mpermuliaken gelarNa. Mari dage kita ngadap ku Ia alu pusuh si ersikap guna ngidah kiniulin Dibata, ras alu pusuh si dem alu pujin ras pengataken bujur. Perpulungen, mari radu das kita kerina tedis. Sipuji Tuhan Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 317. Sipuji Tuhan arah geluhta, si inget tetap ngaruhna banta, ban keltihna nebusi kita, erkelin kita si tek man baNa. I bas gelar Dibata Bapa, ulu kerina kiniulin nggeluh, i bas gelar Yesus Kristus si mpetunggungken ngaloken puji-pujin, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari kita muji Dibata alu mehuli. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu radu kita ras ngendeken Kitab Ende-enden nomor 317 ayat si peteluken. Wari-warinta, lit ka paksana, lemah Tuhanta, i pepulungna kerina jelma, kita si setia malem ateta. Perpulungen, banci kam kundul. Berita kerna perbahanen Dibata. Andiko seh kal muliana Dibatanta, iaturkenNa doni enda seh maka sikap kal jadi ingan nggeluh man kerina tinepa. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Mari siendeken Kitab Ende-enden nomor 94, ayat si pemena. 306. rasa lalap. Puji Tuhan, haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah terang si ersinalsal, arah embun ras angin si rembus. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Siendeken Kitab Ende-enden, Penambahan Ende-enden nomor 94. Tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah meranda rasa lalap. Puji Tuhan, haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah lau si maler si meciho, seh maka kerina tinepa lanai muas. Siendeken Penambahan Ende-enden nomor 94. O kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah meranda rasa lalap. Puji Tuhan, haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah deleng-deleng si meganjang, juma ras sabah, sinuan si meratah bage pe page si enggo megersing, bage pe kerina rubia si meliar ras asuh-asuhen kerinana tinepandu alu mehuli. Siendeken Penambahan Ende-enden nomor 94. O kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah meranda rasa lalap. Puji Tuhan, haleluya, haleluya, haleluya. Kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa. Tuhan enggo ncidahken kemulianNa arah kerina tinepaNa. O Tuhan, dosaku namburi mataku, guna ngidah kemulianNdu i bas ulina tinepaNdu. E maka la aku ngasup muji Kam. Tuhan enggo mpetangkas kiniulinNa i bas diri manusia. O Tuhan, megati la kugejap, maka aku itepaNdu mulia mehaga bagi Kam, seh maka la turah ukurku muji Kam. Tuhan enggo mpekena-kena kegeluhenta, erkelang-kelangken temanta kami manusia, bage arah kiniulin tinepa si deban. Tuhan, megati lepak pengertinku, subuk nandangi temanku manusia, bage pe nandangi tinepaNdu si mehuli enda. Lupa aku muji gelarNdu, dingen jagai doni enda. O Tuhan, alemi kal dosangku. Marilah siakuken salah ras dosanta man Dibata, arah Kitab Ende-enden nomor 362, ayat 1 ras 3. Alemindu aku bas dosangku, alemindu aku bas lepakku, o Tuhan sasap min. O Yesus sasap min, alemi dosangku. Kuja nari kubaba geluhku, dengkehkenndu min pingko-pingkoku, o Tuhan sasap min. O Yesus sasap min, alemi dosangku. Mari radu ras kita tedis. Berita pengalemin dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, kita si ngakuken dosanta, nina Tuhan. Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me i bas ukurndu. Kulupaken me dosa-dosandu ras perbahanenndu si jahat. Bage me nina Tuhan man banta kerina. Amin. Mari sipuji Tuhan, i bas dosata enggo ialemiNa. Siendeken Kitab Ende-enden 454, ayat 1 ras 2. Amin dosangku mbue la terkira, si erban dauh ras Kam, Tuhan. Tapi keleng atendu tangkas, Tuhan, la taktakindu dosangku. Bujur man bandu, Tuhan, bali alemi dosangku. Meriah ukurku, Tuhan nasapken dosangku. Gendingku enggo itebusi Tuhan, Iblis lanai ngerim-rim aku. Gundari geluhku isambarina, Tuhan ngerajai aku. Bujur man bandu, ngusapken dosaku. Perpulungen, banci kam kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata, bagin si pemena i bas kebaktinta, si nibuat i bas Ketangkasen 15 ayat 1 seh 4. Ogeken kami man banta kerina. Kenca bage, kuidah ka sada tanda si mbelin dingen si erbahanca ate mamang i langit. Lit pitu malekat maba pitu mara, e me mara si pendungi. Sebab enda me tanda pernembeh ate Dibata si perpudina. Jenari lit kuidah tempa-tempa bagi lawit kaca si nggur ras api. Kuidah pe kalak si enggo menang ngelawan rubia-rubia ras gana-gana e, bage pe menang ngelawan kalak si gelarna itandai alu numbur. Kalak si enggo menang e tedis i tepi lawit kaca e, janah njemak kulcapi si enggo ibereken Dibata man bana. Iendekenna ende-enden Musa suruh-suruhen Dibata e, dingen ende-enden Anak Biri-biri, nina, "O Tuhan, Dibata si Mada Kuasa, seh kal belinna perbahanenNdu si erbahanca ate mamang. O Raja kerina bangsa, seh kal bujurna perbahanenNdu, seh kal payona pendalankenNdu. Ise kin la erkemalangen man baNdu, o Tuhan? Ise kin la nggit muji gelarNdu? Kam kap ngenca badia. Reh me kerina bangsa nembah i lebe-lebeNdu, sebab kerina ia enggo ngidah perbahanenNdu si bujur." Si barenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Kataken kami bujur bandu, Tuhan, i bas keleng atendu si igejapken kami i bas erpagi-pagi wari enda. IpemedakenNdu kami lit i bas kejuah-juahen, janah iatankenNdu kami banci bengket ku bas ibadah Minggu kami, i japa pe kami, i rumah kami, i jabu kami, sekalak-sekalak i bas paksa enda. Ate kami, Tuhan, sura-sura kami, Bapa, maka i bas warindu si badia enda, ate kami ndatken pergegeh lebih mengenal Tuhan arah katandu si seh man kami i bas paksa enda. E maka ngerana dage Kam man kami, sampati kami, gelah sikap pusuh perukuren kami ngaloken katandu. Endam pertoton kami, endesken kami ku adep-adepenNdu, erkelangken Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badiata, si jadi bahan renungen man banta i bas wari Minggu si badia enda, ibuat i bas padan si ndekah, Kitab Masmur 150 ayat 1 seh kari ku bas ayat 6, si ogeken enda alu responsoria. Aku kari ayat si pemena, kam si peduaken, bage kari seterusna. Mari sibenaken. Pujilah Tuhan. Pujilah Tuhan i bas rumahNa si badia. Pujilah kuasaNa i Surga. Pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mbisa. Pujilah Ia erkiteken kemulianNa si meganjangna. Pujilah Ia alu ngembus terompet. Pujilah Ia alu suling ras tanduk. Pujilah Ia alu malu gendang dingen landek. Pujilah Ia alu kulcapi iher ngembus sarune. Pujilah Ia alu penganak. Pujilah Ia alu gung si erbolo-bolo. Pujilah Tuhan kerina si erkesah. Pujilah Tuhan. Terjeng jenda kata Dibata si seh man banta. Mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, kata Dibata si seh man banta i bas wari enda, si ipeseh pemasmur man banta, Masmur 150. Adi siperdiateken kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda, adi berbahasa Indonesia, ia lit je kata "Pujilah Tuhan" e, igelari alu haleluya. E maka si ayat keenem pe ditutup dengan "Pujilah Tuhan", si ertina haleluya. Ya. Enda ngataken man banta bahwa kata haleluya, si ertina "Pujilah Tuhan", si ngatakensa maka Mazmur enda ibuka alu kata haleluya dan ditutup juga dengan kata haleluya. E nuduhken maka seharusna min kehidupan yang kita jalani, kegeluhen si idalani kita i bas paksa enda lit i bas lingkaren yang dimulai dengan pujian kepada Tuhan dan juga diakhiri dengan pujian kepada Tuhan. Ula kari tangtang ne ngenca meriah siakap "Pujilah Tuhan", e maka tengah-tengah ne, terakhir ne, lanai kita ngasup erbelas muji Tuhan. Pemasmur ngatakensa maka ketika kita memulai hidup dengan pujian kepada Tuhan, hendaknya jugalah kita menutup hidup kita dengan pujian kepada Tuhan. Enda si jadi penekanen awal kal man banta. E maka seterusna, pujin man Dibata i bas Masmur 150 enda. Enda adi sinen kal, adi sipergermetken, janah adi sibaca kal latar belakangna, pujin si lit i bas kitab Masmur 150 enda, la banci sikataken e hanya sebatas imajinasi. Ya, sebab Masmur e adalah ende-enden. Sebab adi siperdiateken melala kal siidah, melala kal sibegi, nyanyian yang diciptakan, syair yang diciptakan, puisi yang diciptakan, itu hanya isinya hanya imajinasi. Misalna sekalak pencipta lagu, ia ciptakenna lagu jatuh cinta. Jatuh cinta yang isinya itu adalah kasih, cinta kepada seseorang yang memang dia sukai. Ataupun seorang pencipta lagu, dia menciptakan lagu ataupun mengaransemen lagu dengan melodi yang sangat indah, dengan syair yang sangat indah yang isinya adalah keluarga atau rumah tangga yang harmonis. Tapi ketika kita perhatikan kehidupan rumah tangga ataupun kehidupan sosial dari pencipta itu, itu sangat bertolak belakang dengan lagu yang dia ciptakan. Banci ka nge jabuna rontang, banci ka nge sangana melala kal imbangna. Jadi, ende-enden lagu nyanyian yang ada, yang pop, yang top pada saat enda belum tentu itu mewakili apa yang terjadi, apa yang menjadi pemikiran, apa yang diinginkan oleh penciptanya. Itu hanya imajinasi, itu hanya sura-sura, itu hanya bayangan, seharusnya seperti ini. Baiknya seperti ini. Seharusnya seperti ini kehidupan. Lenga tentu e inanamina. E maka e me si tuhuna kal bedana lagu muji Tuhan ras lagu sekuler. Adi sipergermetken, ya, kehidupan pemasmur Daud i bas teksta enda, tangkas kal man banta bahwa pujian ataupun nyanyian si isehken oleh Daud itu merupakan pengalaman yang nyata, pengalamenna si tuhu-tuhu kal ras Dibata. Pengalamenna si nyata kal uga Dibata masu-masu ia, engkawali ia, bahkan lit ka je teridah uga Dibata, ya, seakan-akan menolak, seakan-akan tidak memperhatikan, seakan-akan tidak lagi mempedulikan dia. E maka adi sioge kari kitab Mazmur enda, kita banyak sekali menangkap emosi-emosi yang ada dalam setiap tulisen-tulisen i bas Mazmur enda. Lit je pertoton mindo pengalemi dosa. Lit je pertoton mindo gegeh. Lit je Mazmur si nuriken kecibal kegeluhenna sangana ia iayak-ayak, ikepung, ifitnah ras si debanna. Ertina gendekna kal pemasmur enda nuriken kai si ialamina. Kai si terjadi man bana. Sehingga Mazmur ini bukan hanya kata-kata, tapi sungguh memiliki kuasa menghidupkan. Bage pe adi sinen, ya, i bas kitab Ende-enden, kitab Ende-endenta genduari enggo seh lalana. Ya. Adi sinen kal, ya, secara umum, ya, secara umum siidah, setiap bagin ende-enden si lit i bas kitab Ende-endenta adi sungkun kal si nciptasa, adi sieteh kami si pernah ipelajari kami, misalna, adi bukandu i bas kitab Ende-enden nomor 1 sampai nomor 212, e sarat dengan makna, lit kerina turi-turinna i bas nulisken ende-enden enda. Ya, e maka ende-enden enda lit i bas Kidung Jemaat, lit i bas ende-enden gereja-gereja si deban, la hanya bas GBKP ngenca. Tapi kemungkinen adi enggo ka kitab Ende-endenta 213 seh habis ia, mungkin hanya bas GBKP lit. Ya, lebih banyak iciptaken oleh perpulungenta, bage pe pandita-panditata. Tapi adi sinen kal turi-turinna kitab Ende-endenta enda, e kerina lit latar belakangna. Engkai maka tuliskenna? Ya. Engkai maka enda iciptaken? Dia menciptakan lagu erkite-kiteken, ya, lit situasi tertentu i bas kegeluhenna. E maka tupung endeken ende-enden enda, la hanya man si penciptana ndai e nggeluh erkuasa, tapi man setiap kalak si ngendekensa, ya, emosi ntah pe keadaan si terjadi man bana genduari pe banci denga si dat. Cubaken adi siendeken segedang-gedang geluhta. Segedang-gedang geluhku itemani penebus. Si nciptakensa ndai, ya, penuh dengan keputusasaan. Lanai lit kapna jalan keluar. Tapi kemudian lit si erkusik i bas pusuh perukurna. Coba perhatiken. Katawari kin i bas paksa-paksa geluhndu, la itemani Dibata kam. Bage pe i bas Kitab Ende-enden si Deban. Kerina enda lit turi-turinna. Nah, bage ka me pe pemasmur i bas Masmur 150 enda lit turi-turinna. E maka, bicara ratusan ntah pe ribuan tahun yang lalu Masmur ini ditulis, tapi seh i bas paksa enda pe ende-enden enda tetap denga nggeluh. Pujilah Tuhan. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas minggu enda adalah minggu Kantate. Minggu si ngatakensa rendelah. Rendelah. Kerina si erkesah, pujilah Tuhan. Ya. E si jadi temata. Jadi, rendelah ningen e, ntah pe pujilah Tuhan ningen e. Rende e la hanya sebatas kata-kata. La hanya sebatas kita ngendeken ende-enden. Pujilah Tuhan e labo ngatakensa kita menyanyikan pujian yang bersorak-sorai. Bukan berarti pujilah Tuhan, rendelah e, e ngatakensa ende-enden si meriah-meriah. Adi ende-enden si mengupas ataupun membuka, membongkar kesalahan kita, itu bukan pujilah Tuhan. Pujilah Tuhan e adalah kerina kegeluhenta e ngataken maka lit i bas kuasa Dibata. Jadi ketika kita bernyanyi, bukan kita menyanyikan bait atau kata-kata saja. Ya. Tapi adi rende, adi pujilah Tuhan ataupun haleluya, itu adalah sebuah pengakuan, ya. Sebuah pengakuan dari diri kita, adi rende kam, adi pujindu Tuhan, e ngatakensa maka enggo iakuindu bahwa di luar dari dirindu lit si lebih besar. E me kap Dibata. Itulah arti yang mendalam ketika kita memuji Tuhan. E ertina rende. Ya. Jadi la hanya kata-kata ngenca, la hanya pujilah, la hanya Tuhan itu baik, la hanya segedang-gedang geluhku, tapi rende ningen e adalah muji Tuhan erkiteken kugejapken maka di luar diriku lit kuasa si terbelinen, e me kap Dibata. E ngatakensa, pujilah Tuhan. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, man kita kalak si tek man Tuhan, bernyanyi itu, rende e, la hanya tupung i bas ibadah. Tapi rende e, bernyanyi itu, pujilah Tuhan itu, itu merupakan gaya hidup kita. Lanai itetapken, lanai harus iaturken. Sepanjang geluhta, tiap wari kita memuji Tuhan, si icidahken kita arah kegeluhenta. Jadi lit kalak si ngatakensa bagenda nina, "Aku la beluh rende. Aku la beluh rende," nina. E maka kisat rende. Apakah payo Tuhan menghadirken kita ku doni enda, la kita beluh rende? Ya. Adi ningku, kerina kita manusia beluh rende. Ya, banci rende. Tapi si lit adalah mungkin suara kita tidak terlalu bagus. Kita tidak terlalu tahu teknik bernyanyi. La kita profesional menyanyi, sebab la kita penyanyi. Labo asal-asalen pemasmur enda nuriken, "Pujilah Tuhan. Endekenlah ende-enden si meriah." Adi tehna kal labo kita beluh rende, e si lang-lang kap e. Yakin kal pemasmur maka kita kerina beluh rende. Tapi mungkin persoalenna bagi si kataken ndai, suara kita kurang merdu, Karena memang kita bukan penyanyi. Ataupun la kin lit kemaunta. Adi si iarapken rende ningen e harus mecile, ya harus merdu, harus megerning sorata, ya mungkin sada pe kita enda la layak muji Tuhan. Sada pe kita enda labo mecile sorata, labo merdu. Hanya beberapa orang. Ya, kerina kita enda perpulungen megati nge labo sieteh kal teknik menyanyi. Hanya paduan suara ngenca kari masuk surga adi kin e ban Dibata ukurenna. Ya, harus pas notna. Lit pernah pengalaman kami dahndu bas kuta. Lenga lit je organna. Ya. Song leaderna pe lenga bo lit, kira-kira tahun 2005. Ya. E maka kami je maba kebaktin, kami ka khotbah, kami ka liturgis, bage kira-kira sada kerina je. Tapi si menarik ningen bagah ndai, menarik ka nge adi ukur-ukuri kal. Sada runggun ia kompak kal rende. Ya, kompak kal ia rende, walaupun i bas ia ngendeken ende-enden e, la kita sabar mbegisa. Ya, endekenna akapndu kitab Ende-enden nomor 3. Puji Dibata e Raja Mbelin si mulia. E maka kurang pedas kuakap dung khotbah ndai, dung kebaktin, reh ningku man piga-piga Moria ras pertua diakenna. Bi, banci kam kuajari rende. Sebab latih kuakap ngikut-ngikutsa. Ya. Banci pendeta. E maka piga-piga je adi sekali nari siendeken ende-enden nomor si enda, nomor si enda, bage ban. E maka kuban contohna. Puji Dibata e. Ya, teh kami ngena bagena notna. Teh kami akapndu kami buta not lang, tapi bage kin kap kami maka jumpa ras Dibata nina. Bage kin kap kami ngendekensa maka jumpa kami ras Dibata, melenget, medale. Teh kami nge bagena. Memang la banci sikataken itu benar. Tapi la ka banci sikataken itu salah. Jadi siapai ge si pas? Adi reh kari guru korta mungkin rawena kita me bage. La pas kita ngendekensa e. Tapi si penting kal i bas rende muji Dibata bukan keahlian. Ya. Adi iajari pe kam do, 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 re, mi, fa, sol, la, si, do. Labo ia beluh. Ya. Coba-coba min do, do. Telu kali siajari, telu kalisa bage banna. Bage kin akapna maka pas. Bagi katana ndai, bage kap kami sada runggun maka jumpa ras Dibata i bas ende-enden. Ya. Uga maka ende-enden e erbahansa kita jumpa ras Dibata. Tapi labo ka harus, ya, tertutup kemungkinan bahwa kita senantiasa iajari uga kin rende alu payo. Mengikuti not, mengikuti nada, sehingga si nciptaken ende-enden e pe meriah ka ukurna, ras kita pe la ka ketadingen i bas kemajun-kemajun si lit. Ya, erlajar kita. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, seterusna, kataken pemasmur i jenda, "Pujilah Dibata." I ja kin kita muji Dibata e? Di mana kita harus memuji Tuhan? Di mana kita harus bernyanyi? I ja kin inganna? Ya. I ja kin inganna? Di mana kita harus memuji Tuhan? Ya. Kita tahu bahwa ketika kita memuji Tuhan itu tidak terbatas oleh waktu, oleh keadaan, oleh situasi. Japa pe banci kegeluhenta harus muji Tuhan. Tapi adi perdiatekenndu kel lit catatan kecil si ikataken oleh pemasmur enda. Ja kin inganna kita muji Tuhan? Ya. Adi berbahasa Indonesia katakenna, "Pujilah Tuhan di tempat yang kudus, di dalam cakrawalanya." E maka, inganta muji Dibata, ya, tempat kita memuji Tuhan yang tidak terbatas waktu dan tempat tadi adalah di tempat yang kudus. Rende kita enda, ersurak-surak kita, kita bernyanyi, kita memuji Tuhan, tempatnya itu adalah tempat yang kudus. Di mana pun, tapi tempatnya itu adalah tempat yang kudus. I ja kin tempat yang kudus e? Di manakah tempat yang kudus? I ja kin i bas kegeluhenta ingan si badia e? Adi bahasa Karo mungkin banci siartiken rumah si badia, rumah pertoton. I bas ibadah, je me si ipahami kita tempat yang kudus. Tapi pemasmur i jenda, adi kami menafsirkensa, tempat yang kudus itu bukan hanya di gereja, bukan hanya di tempat perpulungen, adi bage tupung gereja ngenca kam rende. Tupung PJJ ngenca kita rende. Tupung saat teduh ngenca kita rende. Ya. Tempat yang kudus, ingan si badia e, i ja kin e inganna i bas kegeluhenta, e me kap i bas pusuh perukuren si bersih. I bas pusuh perukuren si meciho, itulah tempat yang kudus. Sehingga ke mana pun kita pergi, di mana pun tempatnya, keadaan hati dan pikiran yang kudus itu senantiasa mengikuti kita. E maka i ja pe kita banci rende, kuburen ah pe banci kita rende. Sebab lit i bas kekudusan. Kegeluhenta lit i bas badia. E maka, pemasmur ngatakensa, "Pujilah Tuhan di tempatnya yang kudus, pujilah Dibata i bas rumahna si badia." Pusuh perukurenta e me rumah Dibata si badia. E maka adi rende kita, muji Dibata kita, pusuh perukurenta, pusuh perukurenku, pusuh perukurenndu la jore, la badia, pujin ndai la seh man Dibata. Pujinta ndai la seh man Dibata. E hanya ndarat i bas babahta nari, tapi terbuang begitu saja. E maka rende pe, ya, pujilah Tuhan ndai, e harus bersih pusuh perukurenta, e maka nggeluh pujin ndai. Lang adi jungut-jungut nge, lang adi gulut nge pusuhta, labo lit gunana, labo lit ertina kita rende. Adi pusuh perukurenta tidak bersih, la badia. E maka rende muji Tuhan e, syaratna adalah pusuh perukurenndu harus badia. Pusuh perukurenku harus badia. Ja pe kita. Ya, erkuasa ende-enden e sebab bas nari pe badia. Jadi enda jadi sada pengertin. E maka labo main-main tupung kita rende. Ya, bas PJJ pe. Adi la sikapken pusuh perukurenta rende, banci nge ape kakapndu melalui Zoom kita rende, banci nge janah mane kita rende. Banci nge janah sipotong ka silu-silu te kita rende. Ya. La lit persikapenta, la lit kudus. I ja kin kita muji Dibata? I ja lit pusuh perukuren si bersih, jem inganna kita muji Dibata. La mesera. La harus kam ku gereja. Ya. Adi harus kin min kap nunda rumah si badia e muji Tuhan, adi la rumah si badia, gagal, la sah. Ende-enden tandai enggo gawat kal kita. Mungkin kami ngenca sada jabu banci muji Tuhan sebab rumah kami jenda. Kam kerina la sah ende-endenndu. Tapi i ja lit pusuh perukuren si badia, Kita layak menaikkan pujian kita. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, sikapken lebe ukurndu, pusuhndu, ketika kam hendak memuji Tuhan, ketika kam hendak bernyanyi di pagi hari, ketika kam menutup hari-harindu i bas berngi wari, sikapken lebe pusuh perukurenndu. Adi lit ndai kalak si nembeh atendu, pesikap lebe. Adi lit ndai si la bagi ukurndu, ambekken lebe. Harus bersih pusuh perukurenta. Ya. Lit pernah begi kami kesaksin reh nina bagenda, perpulungenta i Bandung Pusat. Ia situhuna kal la mejile sorana bagi si awal ndai sikataken ndai. Mbegi sorana pe ia mela. Me gawat kap ndu e, adi mbegi sorana pe ia mela. Ya, suruh ia song leader. Ya, sebab harus ka per sektor-sektor. Ya, la lit si deban. Ia orangna si bertanggung jawab ka. E maka pala-palaina. Ya, dungna rende ia, tapi dia sangat menghidupi bagendai. Dia bernyanyi tidak hanya mengeluarkan suara, tapi dia terlebih dahulu menyiapkan hati dan pikirannya. Sehingga ketika syair, kata-kata si endekenna ndai, la akapna e endekenna man jelma si nterem man perpulungen, tapi e endekenna man Dibata. Sehingga genduari ikatakenna ende-endenna ndai semakin mejile. Banyak orang mengatakan, adi nande si anulah song leader, sikap siakap kerina begisa. Itu karena latihan, dan itu karena persiapan, pemahaman yang benar, uga ia muji Dibata. E maka, kepeken kita banci berubah. Kai pe banci sidalanken adi nggit. Adi nggit rende, adi nggit kita mpehuli diri kita. I bas pusuh perukuren si bersih. E maka si peduaken, i ja kin inganna kita rende? Ya. Pujilah kuasana i surga. Ya. Adi berbahasa Indonesia, pujilah dalam cakrawalanya yang luas. Adi cakrawala, mis si inget tupung Dibata njadiken doni enda ras kerina isina. Ya. Ertina, adi sinen i bas Kesaksin, i bas kitab Kejadin 1. I je tangkas kal maka Dibata e tidak terbatas. Dalam cakrawalanya, i bas kuasana si i surga, si ngatakensa e tempat yang paling tinggi. E maka i bas kita muji Tuhan, i je teridah kemahakuasaan. E maka i ja inganna kita muji Tuhan, e mekap i bas kemahakuasaan, i bas kiniganjangen Dibata. Jadi e me ia membedaken uga kin muji Tuhan e ras uga kita rende i bas kita ngendeken ende-enden. Ya, ende-enden sekuler, ende-enden si biasa kal ibegiken kita i bas doni enda. E maka seterusna, perpulungen si nikelengi Tuhan. Adi siperdiateken i bas ayat 2, katakenna i jenda, "Pujilah Tuhan erkiteken." Pujilah Tuhan erkiteken. Ada alasan mengapa kita harus memuji Tuhan. Coba siperdiateken ayat 2. Engkai maka kita muji Tuhan? Apa alasan kita memuji Tuhan? Kai dalan-dalanna kam rende lagu-lagu rohani, lagu-lagu kitab ende-enden? Kai alasenna? Kai si mendorong kita? Adi pemasmur ngatakensa i bas ayat 2 berbahasa Indonesia, katakenna je, "Pujilah Tuhan erkiteken, pujilah Tuhan karena Tuhan itu adalah Maha Kuasa. Pujilah Tuhan karena Allah itu Maha Besar. Pujilah Tuhan karena Dia adalah Allah yang Maha Hebat." Adi bahasa Indonesia, bahasa Karo, "Pujilah Tuhan erkiteken perbahanenNa." Erkiteken perbahanenNa. Pujilah Tuhan erkiteken Ia mbisa. Pujilah Tuhan erkiteken Ia mulia ras Ia si megancangna. E alasenna kita muji Tuhan. Erkiteken Ia Maha Kuasa, erkiteken Dia Maha Besar, erkiteken Ia Maha Hebat. E si mendorong kita muji Tuhan. Ya. Lalah sedekah enda kita rende muji Tuhan, rende i bas gereja, rende i bas ibadah, lo sieteh turi-turinna. Adi suruh, mari ras kita rende, rende kita. Ya. La sieteh engkai maka kita harus rende. Ya. Kita memuji Tuhan, kita rende i bas kegeluhenta erkite-kiteken Ia si Maha Kuasa, Ia si Maha Besar, Ia si Maha Hebat. Perpulungen si ikelengi Tuhan, harus nge siakui maka la kerina persoalen, la kerina si ihadapindu i bas paksa enda ngasup kam ndungisa. Ya, me bage. Kerina si jadi i bas geluhta enda harus siakui. Lo kita ngasup hadapisa. La kita ngasup ngantusisa, memikirkensa pe la kal kita ngasup situhuna. Terbatas kal otakta enda guna memahami kai si lit. Enggo sieteh kal jelas-jelas, misalna, labo ia cocok jadi pemimpin. Tapi uga maka ia menang? Uga maka ia terpilih? Sieteh kal nge, uga carana ia ndatken suara si terbanyak. Tapi ia ka si terpilih. La kin ngasup Dibata njadiken si mehuli ndai ia jadi menang? Ngasup. Tapi pasti ada makna si terdalam sura-sura Tuhan i bas si. Mehuli pe bahanndu, banci si idah kalak la mehuli. Berkorban kal pe kam, tapi banci saja idah kalak e jadi sada biasa-biasa. Kita tidak dilihat oleh dunia ini. Jagandu kal kesehatenndu. I bas masa pandemi enda, kam me si, ya, si ketatna menjaga protokol kesehatan. Tapi banci ka kam kena COVID. Banci ka kam ka si kena. Arah kalak si deban. Labo arah kam. Ya. Atau pe lit penakit si la kal mungkin iakapndu kam banci kena. Tapi kena. Ada banyak persoalan i bas kegeluhenta enda. La banci terdungi kita. Tidak selamanya persahabatan itu bisa membantu kita. Lit pe temanta, kadang-kadang la banci nampati kita i bas persoalenta. Lit pe kade-kadeta si berpengaruh, lit pagi waktuna dahndu kai pe la banci banna i bas persoalen si ibahan kita. Lit pe ntah pe melala gia ertata. Cukup i bas kita, la kita kurang-kurangen. Tapi lit pagi waktuna, sen ndai, erta si melala ndai, la banci menyelamatken nyawata. E maka, i bas keterbatasen-keterbatasen ndai, i bas bagin-bagin si la banci memang kita ndahikensa. Ya. Lit je Dibata, bagi kata pemazmur ndai, yang Maha Kuasa. Lit je Dibata yang Maha Besar. Lit je Dibata yang Maha Hebat. E maka, kalak si muji Dibata, yang sungguh menyadari keterbatasan hidupnya, ketika dia bernyanyi memuji Tuhan, tupung ia rende muji Tuhan, ia mendapat kekuatan baru. Tupung ia rende muji Dibata, ia ndatken kesadaren diri, tandaina kal ise bana. E maka lanai ia megegeh, lanai ia memaksa dirinya untuk melakukan sesuatu, untuk berusaha ndatken si e. Erkite-kiteken dia memiliki keterbatasan ketika dia bernyanyi memuji Tuhan. Iandatken maka ia situhuna kai pe la lit ibandingken Dibata yang Maha Besar. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas keterbatasen-keterbatasen si ijumpaindu i bas kegeluhen enda, i bas keterbatasen-keterbatasen si lit i bas kita, si la banci uga pe carana sidungi kita, melalui nyanyian, melalui pujian, je sidatken, ya, kemahabesaran. I je sidatken keleng ate Tuhan. Kitik pe kita, la pe kai si banci ibahan kita. Situhuna, arah ende-enden si iendeken kita, arah pujin si ipenangkih kita, i je kita ndatken dalan pulah. Kegeluhenta reh nahangna. Ya, banci kari sicubaken. Adi sangana mberat kal baban geluhta. Ya. Adi sangana latih kal siakap rukur, la lit jalan keluar. Ya, sedih kita, megogo ateta, menyesal kita kerna tindaken-tindakenta. Ya. Jadi perenungen man banta. Seberapa penting kita memuji Tuhan i bas kegeluhen enda? Ntah kegeluhen enda si isi alu pujin man Tuhan? Ntah rusur ka kegeluhenta enda pe si isi alu melukai hati Tuhan? Pegati kal sidalanken. Ya. Ende-enden itu banyak sekali mempengaruhi kehidupan seseorang. E maka adi buen nge siputar lagu-lagu patah hati, banci kari nendu. Adi buen kari endekenndu bicara ue, ue nindu mbarenda. Adi nai kal pe kapndu lang nina kalak, gundari ka ue ninta, me la mungkin kapndu e. Ya. Ngatakensa maka ende-enden ndai sangat mempengaruhi kita. Adi lebih banyak kita mendengarkan lagu-lagu patah hati daripada lagu-lagu si membuat kita bangkit dari patah hati, nen, enggo akapndu kari kam si benarna. Enggo kam anggapndu kari harus imaklumi kalak si deban. Bage kin sangana situasiku. Ya. Lit penyesalen, lit rasa kecewa. Ya. Sehingga kita membiarkan hidup kita begitu-begitu saja. E maka banci nge teridah, ya, apai kita si rusur kal ngendeken ende-enden patah hati, ende-enden lagu galau, asangken ende-enden muji Dibata. Situhuna muji Dibata e pe lit nge lagu-lagu rohani, lagu-lagu patah hati, lagu-lagu keberdosaan. Ndai pe enggo siendeken. Lagu-lagu si mbuka kita bahwa kita enda situhuna melket. Tapi la terjeng je saja. Ada pengampunan. Ya. Ende-enden muji Tuhan tidak berhenti kepada kebersalahan, keberdosaan kita. Berbeda dengan lagu dunia ini. E maka adi enggo siendeken lagu-lagu Karo ndai, enggo lanai bo kita pang cinder pe. Ya, sebab bage kin keadanta, la lit si ngapuli kita. Tapi sangat berbeda ketika kita menyanyikan pujian kepada Tuhan. E maka enda jadi refleksi man banta. Pilihen enda tergantung man banta. Cubaken, pasangndu lagu-lagu si patah hati, lagu-lagu si erbahansa maka kecewa kita, asangken lagu-lagu si erbahansa nggeluh kita. Apai buen dampakna? Apai buen pengaruhna i bas kegeluhenta? E maka selanjutna perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas Minggu Kantate enda, iajari kita uga carata muji Tuhan. E pe penting. Uga carata muji Tuhan. Adi sinen i bas Mazmur 150 ayat 3 seh i bas ayat 5, bahasa Karo katakenna. Uga carata muji Tuhan. Katakenna i jenda, "Pujilah Ia alu ngembus terompet. Pujilah Ia alu suling ras tanduk. Pujilah Ia alu malu gendang dingen landek. Pujilah Ia alu kulcapi iher ngembus sarune. Pujilah Ia alu penganak, pujilah Ia alu gung si erbolo-bolo. Memuji Tuhan tidak asal-asalan. Memuji Tuhan, rende e la asal kemuit-kemuit. Ya, babahta guna erbelas. Tapi memuji Tuhan itu memiliki cara. Ada yang harus dilakukan. Ya, lit perbahanenta. La hanya kata-kata ngenca si begiken, la hanya kata-kata ngenca si ndarat arah kita, tapi pemasmur ngatakenca, "Pujilah Ia dengan." Melala alat musik ndai si ikatakenna. E kap maka gerejata GBKP gundari sangana ersikap. Ya, adi sinen i bas pelantiken moderamenta, ya, 2 minggu yang lalu, bas GBKP Batang Serangen. Lit je penari telu kalak. Berarti panitia sudah mulai memikirken enda. Kita selama enda alergi kal nandangi ibadah-ibadah, persekutuan-persekutuan si rende, tiap rende ia, dia membunyikan rebana. Dia menari, mengekspresikan rasa sukacita. Puji Tuhan, adi GBKP Bandung Barat enda, rende lit temanta bage mereken pujin, lanai ilarang tepuk tangan. Ya. Banci kap tepuk tangan e pe lenga siakap pas. Padahal la terjeng tepuk tangan, menari. Ya, dingen pujilah Ia alu landek. Ya, enggo lit si landek, menari bahasa Karona landek. Jadi ngatakenca maka ende-enden pujin, penyembahan kepada Tuhan itu disertai dengan menggunakan, ada perbuatan kita kepada alat-alat musik, ada yang ditiup, ada yang dipetik, ada yang dipukul. Ya. Si erbahanca pujinta man Tuhan e semakin badia, semakin baik. Ya, gerejata sangana ersikap, uga gelah maka alat musikta, ya, la hanya organ ngenca, la hanya piano ngenca. Tapi bisakah gereja kita menghadirkan, la gia tiap minggu kal, tapi momenna lit min misalna, uga ka gerejata, GBKP enda, berusaha untuk memperkenalkan alat musik yang lebih banyak lagi, ya, kepada jemaatnya. Banci kap anak Permata Tea labo tehna kai alat musik kalak Karo. Gung, penganak, kulcapi. Ya. Uga adi gerejata enda, misalna akapndu menghadirkan alat musik, ya, tentu harus diikuti dengan kesiapan pemainnya. Lo kari enggo situkur alatna si mainken salah ka lit. Harus ka memang diikuti. Ya. Supaya pujian kita, ya, ende-enden si endeken kita lebih bagus, lebih bermakna. Sebab pujilah Ia alu ngembus terompet, alu memainkan kulcapi. Pujilah Ia alu gung. Ya, kerina alat musik enda ibereken Dibata guna muji Ia. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, ya, alat musik enda sangat banyak mempengaruhi ketika kita bernyanyi dan ketika kita diiringi. Bahkan alat-alat musik, ya, aku la kueteh kam si pandai memainkan alat musik. Apakah gitar, apakah piano, apakah terompet ras si deban. Berkaca dari pengalaman Daud ketika dia dipanggil oleh Raja Saul. Ketika Raja Saul sangana picet kal ukurna, sangana ia galau bagelah. La tehna uga dirina. Ya. E maka tupung Daud memainkan kecapinya. Saul si sedih ndai, si la tehna uga kegeluhenna ndai, dia banci bangkit. Berarti, adi aku memahami, Ketika seseorang memainkan alat musik, itu berbeda. Ya, itu berbeda. Apalagi yang dia mainkan itu adalah memuji Tuhan, pasti lit bedana. Ya. Pasti mempengaruhi, ya. Mempengaruhi orang lain. Misalnya kita man i bas sada ingan man, lit je isediaken musik. Nah, ketika dia menyanyikan ataupun memainkan musik, pasti itu secara refleks itu akan menarik perhatian kita. Sebab kegeluhenta enda bagi kai si ilakoken oleh Daud man Raja Saul ndai memiliki efek. Ya, e maka kalak si erdahin, kalak si ertugas, ya, i bas pelayanan mengiringi musik gereja, itu pasti memiliki pemikiran yang berbeda. Ketika dia memainkan alat musik itu, ketika dia mengiringi jemaat untuk bernyanyi, pasti nge lit bedana tupung kam ngiringi i bas kebaktin Minggu ras erkeyboard i jambur. Pasti lit. Ya, saja ngenca la terturikenndu. Pasti ada kuasa di sana, adi megermet kam. Memainkan alat musik. Itu yang mengiringi pujian kita. Persoalenna adalah, la kerina ka kita enda beluh memainken, ya, erban, ya, ngkuit kulcapi, metik organ, ngembus terompet. Ya, la kerina kita enda beluh. Ntah pe terbatas. Ya, terbatas kita. Walaupun gundari situhuna i bas ibadah Mingguta memang kita hanya sada alat musik. Tapi situhuna kita adi nggitlah erlajar bagi kata kami ndai, kita banci la hanya sada ngenca. Teknologita semakin maju, semakin bagus. Bas PJJ pe bage. Gundari PJJ-ta Bandung Barat enda enggo isikapken ras ende-enden. Bage runggunta mengirim link Zoom man banta, enggo isikapken ras ende-endenna, ras musikna, ras song leaderna. Kecuali la kin kita nggit makesa. Ya, bas saat teduhta, genduari bas HP-ta, enggo lit kerina ende-enden, instrumen-instrumen, lagu-lagu rohani enggo lit kerina. Ya, kecuali la kin kita nggit. Itu persoalan beda. Tapi si jelas, kesempatan enggo lit situhuna. Ya, kemajuan teknologi, keberadaan kita situhuna enggo semakin memperlengkapi kita supaya pujian kita itu semakin indah, semakin baik. Tading gundari uga kita merespon enda. Uga kita nggit makeken enda. Ya. Walaupun bagi kata ndai, kai harus ibahan kita? I bas kehidupenta sehari-hari, adi ateta rende muji Tuhan, la ka kita beluh. La ka kita beluh metik organ, la ka kita beluh makeken alat-alat si ikataken telu ayat enda si ikupas oleh pemazmur kerna pemakaian alat enda. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Situhuna kal adi sipahami, ya. Sinen kal i jenda. Bicara la pe kerina kita banci memakai alat musik enda. La pe kerina lit alat musik enda tersedia bas gerejata, bas kegeluhenta. Tapi situhuna kal makna yang terdalam yang disampaikan oleh pemazmur. Seharusnya, ketika kita bernyanyi memuji Tuhan, ketika kita berkata, "Pujilah Tuhan," ada korelasi, ada hubungan yang erat sekali antara suara, antara pujian, antara nyanyian yang kita suarakan, yang kita perdengarkan, dengan alat musik yang kita pakai. Itu bisa kita tafsirkan, bisa kita maknai bahwa ada hubungan yang erat sekali. Lit hubungenna, ende-enden si endeken kita dengan alat musik yang kita pakai sebagai kata-kata menjadi indah. Kata sederhanana, harus nge seimbang. Ende-enden si ipenangkih kita, pujin si endeken kita, ras perbahanen-perbahanen si ilakoken kita setiap wari. Perbahanen-perbahanen si ilakoken kita setiap wari itulah instrumen musik kita. Itulah perbahanen-perbahanen kita. Em si ipahami sebagai alat musik kita. Jadi, percuma kal adi ende-enden e pujilah Tuhan. Tuhan itu baik. Ya. Bapa, ku berterima kasih. E kap ndu si belasken kita. Tapi, ya, alat musik kita, instrumen tubuh kita, yang kita lakukan itu adalah sebenarnya yang nggak bersyukur. Ya, perbahanenta, ya, la kita disiplin makeken waktu, la kita mejingkat ndahiken dahinta. Instrumen musik kita, alat musik kita, alat musik kita adalah perbuatan kita. Ya, harus ada keseimbangan antara nyanyian itu dengan perbuatan kita. Untuk apa nyanyian yang megah, yang agung, yang mengagungkan Tuhan, yang memperlihatkan kebaikan Tuhan, tapi perlakuan kita, perbuatan kita, musik kita itu sama sekali tidak ada hubungannya. Ya, lalah bage kita sedekah enda, maka enggo pe piga tahun kita bas GBKP enda la kita bertumbuh. Erkiteken tiap wari Minggu kita rende, bahkan tiap hari kita memuji Tuhan, tapi alat musik dalam tubuh kita, perlakuan kita, perbahanen kita tidak sinkron dengan apa yang saya nyanyikan. Apakah masih sebatas e? Seharusna siendeken Tuhan itu baik. Kata-katata pe mengatakan hal-hal yang baik, hal-hal yang membangkitkan semangat orang lain, erbahansa semangat kalak megiken kita, erbahan tedeh ate kalak jumpa ras kita. E adalah ende-enden pujin si sejati. Kai si endeken kita rikutken ras perbahanenta. La hanya kita tupung rende, tapi si cidahken enda alah arah perbahanen-perbahanenta. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Perkataan syair i bas ende-enden, ya, kata-kata i bas kitab ende-enden, kata-kata i bas lagu-lagu rohani si endekenndu harus iikuti alu perbahanen-perbahanen si sesuai. Em si imaksudken oleh pemazmur. Em terompetta, em serulingta, ya, em gungta. Perbahanen-perbahanen si ilakoken kita i bas kegeluhenta. E maka si terakhir, ayat 6. Ise kin si banci muji Tuhan? Ise kin si harus muji Tuhan? Siapakah yang layak memuji Tuhan? Ayat 6 katakenna bahasa Karo, "Pujilah Tuhan, kerina si erkesah." E maka tandana kita erkesah denga, tandana kam nggeluh denga, harus situduhken alu kita muji Tuhan. Ya. Bisa saja secara, ya, jasmani kita masih hidup, tapi secara teologis sebenarnya kita sudah mati. Lanai lit hubungenta, lanai lit diateta, ya, la sieteh bicara sungkun, lit kesempaten. Mari ras kita rende-rende, muji Tuhan i bas acara. Kam mbit, nomor piga si endeken kitab ende-enden, banci ndekah kal kita, "Ih, nomor piga ya, ih, nomor piga ya." Kam pa, nomor piga nge ende-enden i bas kitab ende-enden ah si jadi favoritndu? "Ih, nomor piga ya, kerina nge ngena ateku, tapi nomor piga ya?" Tapi adi kataken, misalna enggo acara bebas, "Kai lagundu kila, lagu kam ateku ngena?" Mis siban bage. Mis sidat. Susah kal kita ngendeken ende-enden muji Tuhan, tapi sangat gampang kal, sangat terekam kal i bas pusuh perukurenta lagu-lagu doni enda. E maka katakenna, "Pujilah Tuhan." Tandana kita nggeluh denga, mari kita memuji Tuhan. Tandana kita nggeluh i bas kebenaran Kata Dibata sebagai anak-anak Dibata, buktikan i bas ende-enden. Ende-enden kita muji Tuhan, janah terdauhen. Di awal ndai ninta, ende-enden e la hanya kata-kata, la hanya syair. Tapi nyanyian itu adalah hidupku. Ya. Nyanyian itu adalah perbuatanku, perkataanku, jati diriku. E maka i bas minggu Kantate enda perpulungen si nikelengi Tuhan. Kai dage ende-endenndu? Ende-enden kai ge si endekenndu i bas jabundu? Ende-enden kai dage si endeken i bas keluargata? Ende-enden kai dage si endeken i bas gerejata, i bas PJJ-ta? Apakah ende-enden si kutuduhken e, si kuendeken e, ende-enden si membangkitkan atau mematikan? Mari kita belajar ngendeken ende-enden pujin man Tuhan, penembahen man Tuhan. Dan itu akan terlihat. Nendu, tidak semua penyanyi profesional reh warina, reh jilena yone. Adi la kin memakan biaya yang sangat mahal. Ya, lit pelembab, foundation, tingkat 1, tingkat 2, tingkat 3, e maka alas bedak, e maka enda ka, enda ka, enda ka perawaten, lo mungkin ia mejile. E maka lit nge artis adi la ia sangana ersikap nembeh kal atena ia ipoto. Ya, sebab semua selama ini hanya polesan. Tapi nendu, perpulungenta si meriah kal akapna rende, muji Tuhan, nendu arah ayone pe teridah nge, lo terbuniken. Berseri kapan saja. Pengeranana pe melegakan. Perbahanenna pe jadi rusur ateta. Kai pe keputusen-keputusen si ibahanna la pernah ia ngukurken dirina. Itulah orang-orang yang memuji Tuhan, sangat berbeda. La perlu ia ipoles-poles. Biasa saja pe kegeluhenna, biasa saja pe ayona, bukna, bajuna. Senantiasa terpancar ende-enden si nggeluh si lit i bas ia. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, la mesera kita rende muji Tuhan. Tapi mesera kal adi la kin lit respon kemauan i bas kita. Kesempaten enggo ibereken Tuhan, mari sipakeken kesempaten enda alu mehuli. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami. Ajari kami terus guna rende muji Kam, si banci icidahken kami arah perbahanen-perbahanen kami. Sebab perbahanen-perbahanen si ibahan Kam, itulah alat musik si banci imainken kami, si banci ipetik kami i bas kegeluhen enda. Tuhan si nampati kami, gelah ergegeh kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. E maka seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. Mari sipesikap persembahenta. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita ngendesken persembahenta, Roma 12 ayat 1. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. I bas kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan, rende kita. Kitab Ende-endenta 405. Mari sipuji Tuhanta si badia, si mereken keleng man banta. Kataken bujur min perban beling kuasana, pasu-pasuna kam tep-tep wari man banta. Mari sipuji Tuhanta si badia, si persembahken persembahenta. Kataken bujur min perban beling perina, si jadi suari bagi lalapni. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe pertoton sapaat. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, arah kesempaten si iberekenNdu, kami banci ngendesken persembahen kami. Alokenlah persembahen kami enda, Tuhan, gelah tetap banci mendukung i bas pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Bage pe kerina si tading i bas kami, Tuhan si masu-masu kami gelah ngasup kami makekenca bagi si ngena ate Tuhan, terpuji gelarNdu, janah kami pe banci jadi saluren berkat arah kai si ipercayakenNdu man kami. Bapa si ni Surga, totoken kami kerina perpulungenNdu si hadir i bas ibadah Minggu kami i bas paksa enda. Tuhan si masu-masu kegeluhenna. SampatiNdu ia, Tuhan. Adi lit perbeben, adi lit persoalen si ihadapina, Tuhan, sampati kerina perpulungenNdu. BerekenNdu jalan keluar, Kam si mereken gegeh ras kengasupen. Alu bage tetap ia megegeh i bas ndalani kegeluhenna. Bage pe itotoken kami kerna pendahin perpulungenNdu. Tuhan si masu-masu kerina pendahin perpulungenNdu. Bahanlah maka ia pe tetap ertutus ate, setia ia i bas ndahiken dahinna, janah ertanggung jawab ia i bas ndahiken dahinna, sehingga terandalken ia i bas pendahinna. Tuhan, Kam terus si memperlengkapi perpulungenNdu, rikutken situasi pandemi i bas paksa enda, i bas ia ndalanken pendahin bage pe usaha. Tuhan, Kam si ngajari, gelah ia pe tetap ngasup, kreatif, ras berinovasi i bas ngidah situasi si lit i bas paksa enda, gelah usaha-usaha si idahikenna pe tetap banci erdalan alu mehuli. Tuhan, bereken man kerina perpulungenNdu rejeki si simpar arah pendahin si idahikenna. Bage pe Tuhan, totoken kami kerna kerina anak-anak kami i bas persekolahenna, Tuhan si masu-masu, gelah ia pe tetap ertutus ate, anem gia harus erlajar secara online. Tapi tek kami, Tuhan, adi Kamlah si erkuasa, Kam si nampati anak kami enda, gelah banci ia tetap ertutus ate, ras mampu mengikuti setiap pembelajaren si isehken man bana. Totoken kami pe kerna anak-anak kami si enggo erdahin, Kam Tuhan si masu-masu, gelah ia pe banci terandalken i bas pendahinna. Ertutus ate ia i bas. Bage pe itotoken kami kerna anak-anak kami Permata, i bas pergaulenna, Tuhan sampati, jaga kawali, ingetkenndu ia rusur, maka ia adalah anak-anak Tuhan, si harus njaga kekudusen kegeluhen, bage pe harus menjaga wibawa nama baik keluarga. Tuhan, Kam si masu-masu anak-anak kami, si rikutken usiana, enggo min harus ndatken teman nggeluh. Enda pe mindo kami perkuah atendu. Pejumpakenndu, berekenndu kesempaten, waktu-waktu si tepat, Gelah ia pe banci jumpa ras temanna nggeluh, si banci pehuliken kegeluhenna, kegeluhenna lebih baik i bas perjumpanna ras temanna nggeluh enda. Bapa si ni Surga, bage pe itotoken kami kerna perpulungenndu si lit i bas keadaan kurang sehat, bage pe i bas pemulihen kesehaten. Secara khusus, totoken kami kerna kekelengen kami Nande Hermes. I ja Tuhan, i bas piga-piga waktu si lewat, ia lit i bas keadaan sakit. Mekuah atendu Tuhan, Kam si masu-masu kekelengen kami enda. Jamahndu daging kulana, i ja daging kula si lenga normal Tuhan, Kam si mereken kesehaten. Alu bage ia pe banci tetap ndahiken dahinna, beraktivitas bagi biasana, arah kesehaten si simpar si iberekenndu. Bage pe kerina perpulungenndu, si lit i bas paksa enda kurang sehat daging kulana, bage pe i bas pemulihen kesehaten. Tuhan si masu-masu, Kam si mereken gegeh ras kengasupen, pengharapen si nggeluh, maka i bas tan Tuhan la kap lit si metahat. Bapa si ni Surga, bage pe itotoken kami kerna kerina dahin-dahin perpulungenndu si ilakoken kami i bas piga-piga waktu enda, e me kap ingawanken PA Mamre gabungen, bage pe perpulungen jabu-jabu. Tuhan si masu-masu, Kam Bapa si tetap erdahin arah perpulungenndu, gelah perpulungenndu pe banci muat bagin i bas dahin-dahin enda. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda itotoken kami nandangi serayan si enggo terpilih i bas pemilihen pertua penyisipen, e me kap kekelengen kami, Bapa Odiel Barus, bage pe Bapa Rendi Purba. Tuhan, kataken kami bujur man bandu, sebab melalui perpulungenndu enggo ipilih Kam orang-orang si banci melayani, si banci mereken waktu, mereken dirina guna melayani Kam. Janah i bas paksa ia ngikuti kursus i bas paksa enda, Kam Tuhan tetap si mereken kengasupen, gelah i bas waktuna pepagi ia banci itangkuhken, guna banci radu ras kami melayani Kam. Bage pe Tuhan, totoken kami kerna rencana-rencana pra pekan doa bage pe pekan doa. Tuhan si masu-masu, gelah kami pe perpulungenndu, terutama runggun banci mempersiapken dahin enda alu mehuli. Bapa si ni Surga, bage pe itotoken kami kerna kerina perpulungenndu si enggo muat bagin i bas persembahen pengataken bujur, bage pe persepuluhen. Totoken kami kekelengen kami, keluarga naras Bapa Edward Butar-Butar, keluarga naras Bapa Quinta Bangun, keluarga diaken Bapa Meta Surbakti, bage pe keluarga Bapa Kesia Sembiring. Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda, ermeriah ukur ia, igejapkenna pengarak-ngarak Tuhan, ras Tuhan tetap si ngaturken kegeluhenna i bas wari-wari si reh enda. Bage pe Tuhan, ngataken bujur kami, i ja i bas sada minggu enda, kekelengen kami, perpulungenndu, ndatken tambahan umur i bas kegeluhenna. Totoken kami, diaken Bapa Nomi Tarigan, diaken Bapa Karina Depari, Bapa Raya Sembiring, Bapa Mentari Ginting, Nyonya Adi Ginting Beru Tarigan, Argia Tristan Tarigan, Firdaus Bangun, Ardi Sembiring, Indra Barus. Tuhan si masu-masu kekelengen kami enda, i bas keriahen ukurna, i bas ngaloken tambahan umur, tambahan usia i bas kegeluhenna. Tuhan terus memperlengkapi kekelengen kami enda, gelah ia pe banci semakin nandai Dibata i bas kegeluhenna. Kai si iperlukenna Tuhan, Kam si ncukupkensa i bas waktuna. Bapa si ni Surga, totoken kami pe kerna bangsa ras negara kami i bas situasi menghadapi pandemi enda. Tuhan tetap si ngajari, gelah i bas tiap tindaken keputusen si ibahanna, banci mereken ketenangen, jalan keluar i bas memerangi pandemi i bas paksa enda. Bapa si ni Surga, i bas kerina kegeluhen kami, i bas kerina sura-sura rencana-rencana kami sepanjang minggu enda, iendesken kami ku bas tan keleng atendu. Tetap jaga kawali kami, gelah kami banci ndahiken si enda kerina alu mehuli. Bujur Tuhan, kami kerina serayanNdu pertua diaken tetap Kam si masu-masu kami, gelah la terhalang pelayanen kami erkite-kiteken pandemi enda, tapi tetap ermeriah ukur kami i bas kami melayani Kam. Kerina kami si enggo bertugas i bas wari Minggu enda, si melayani Kam, Tuhan si masu-masu kami. Biarlah i bas waktu-waktu si reh enda, reh ulina persikapen kami untuk banci melayani Kam. Alemi kerina kekurangen, salah lepak si ibahan kami, gelah ola kal tondel perkuah ateNdu man kami kerina. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. Mari ras kita kerina tedis, sisehken perpadanenta man Tuhan. Dibata tetap mereken kesempaten guna ngidah kiniulinNa, dingen mereken kinihagan man manusia guna njagai kiniulin doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken geluhku man baNdu. Atanken aku tetap ngenanami kiniulinNdu, jenari pakelah aku njagai dingen naksiken ulina bekas tinepaNdu. Sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 274. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah, saksikenlah kiniulin Dibata, dingen pakeken geluhndu pekena-kena doni enda, guna pegegehi kam, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Demi dingen pekena-kena doni enda, guna kemulian gelar Bapandu si ni Surga. Dibata tetap ras kam, seh ku kedungen jaman. Amin. Puji Tuhan, kebaktin ibadahta enggo erdalan alu mehuli. Supaya langa kita sirang mejuah-juah i bas link YouTube enda, mari masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Amin dosangku mbue la terkira, si erban dauh ras Kam, Tuhan. Tapi keleng atendu tangkas, Tuhan, la tertekendu dosangku. Bujur man bandu, Tuhan, Kam ialemi dosangku. Meriah kal ukurku, Tuhan nasapken dosangku. Peningku enggo itebusi Tuhan, Iblis lanai ngerimrim aku. Gundari geluhku isambarina, Tuhan ngerajai aku. Bujur man bandu, Tuhan, Kam ialemi dosangku. Meriah kal ukurku, Tuhan nasapken dosangku. Apalah arti ibadahmu kepada Tuhan, bila tiada rela sujud dan sungkuh? Apalah arti ibadahmu kepada Tuhan, bila tiada hati tulus dan syukur? Ibadah sejati jadikanlah persembahan. Ibadah sejati kasihilah sesamamu. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan, jujur dan tulus, ibadah murni bagi Tuhan.